Gila ngore ya. Ajakan lali. Nyak apa sih, Nak? Adi sakadi bulan, di petengé galah, di lemahné ilang. Adi sakadi bintang. Eh, boy, jangan, Mbok. Tuh, di juman jangan. Mak, ayo ke milik putu. Yuk, perang layangan, yuk, yuk, yuk. Betul. Aja naruh dinas, yang jangan perang layangan. A few moments later. Makanya payas deh. 1 hour later. Kalau jahe melali, main malu. Sampai jahe melali. Nah, jangan main dulu kan. Ajak aja ke pantai. Nah, ini lagi, tapi udah mau kesanja, tiang konen bersih. Enak ya, sekarang. Soalnya nih, apa? Ini kene beli gelang kan, ini kene beli yang anu. Mana, mana? Nah, apa bin Hondané né adi mati? Apa kadén lo? Tiba-tiba macet. Sing gelah bensinnya nyan. Coba tinggalin malu. Sampah lu mau. Iya, ulang sini. Mana dia bisa mati? Ini boleh kati melali nawang aja. Coba kalau start dulu, Jang. Orain dengan bangunan ini. Jadi macet. Tanggung mau jalan lu. Gua paksa nih tuh. Ya mungkin sing kuat dia masa cang majalan, cang melali. Gitu, dia marusan, dia cang ajak buka melali. Mun buka kéné untuk ya, dia sing mudik gua, masa majalan, siap Honda macet bin. Kata gade lu. Ini ngajakin balik ke pantai, masih macet. Paling den ya lu, mai ajak jam makan deh. Yuk, ayo. Milo, pakai kau kenalin dia. Tuh urusan mau non belinya dia, semua di pemelali mesin nandan, belinya ajak belinya doang pemelali. Ya, kau yang gede, kau. Kéto, Mbak. 2020, nu ngaba Honda butut, kéto deh. Karena nake langsung nempel. Bila setia di magadi tanpa alasan. bingung ngenehang. Kaliwat bas kaliwat, parisolé.